2, 1, 0. Hola, hola, saludos. Bueno, para todos los que han escuchado el llamado, como pueden ver, ya estamos trabajando en la selección de los artículos. Todos los que quieran donar, pueden donar. Necesitamos lo que son artículos de cocina, ropa de cama, ropa para bebés, zapatos, ropa para adultos. Todo lo que puedan donar es bienvenido. Neveras, estufas. Así es de que, como pueden ver, miren, acá hay bastante trabajo. También necesitamos manos, necesitamos voluntarios. Los que tengan el deseo de venir a ayudar son bienvenidos. Vamos a estar toda esta semana necesitando voluntarios para seleccionar la ropa, para empacar, y también el día que tenemos que enviar todo, llenar el contenedor, vamos a necesitar voluntarios, muchas manos. Gracias a todos, Dios les bendiga. Sí, mire a ver si amerita meterle más a esta caja que ya está. Y se va a ir sellando de una. Sí. Entonces, por eso, mire a ver si usted le tantea si ya está lista para sellarla o más, o le metemos más. Pero acá estoy haciendo otras cosas. Ella me dijo que esto es de adulto. No, pero lo que es ropa es ropa.